Apay asika lat pangkanunutek, apay asika ay ayatek. Apay akastoy daytoy marikrik na nagpaiduma unay ang ragsak. No makita ka ket agrag-rag uak ngem no awan ka ket kaslamatayag. Apay adik makayag na no awan ka ditoy dendag. Apay masakit anak no sana kay paag. Apay ngamin nga sikalan pagpitikan daytoy pusog. Apay ngamin biyak ko, apay asikan. Apay nga sika pailat sapsapulit. Apay nga sika pailat urayek. Apay nga sika lat pangpanunutek. Apay nga sika ay ayatek. Apay akastoy daytoy marikrik na nagpa